Церама, каля майго церама, каля майго новага. Бітая дарожанька, тайная сцяжыначка. Там ішлі малойчыкі, там ішлі малойчыкі, іграючы ў гуселькі, песенькі спяваючы, дзевак зазываючы. Як зачула дзяўчына, як зачула красная, седзячы ў цераме, седзячы ў цераме, шыючы кашулечку. Прасілася дзеўка красная, пусці мяне, мама, з церама на ганак. Пусці мяне, мамачка, Пусці мяне, мамачка, пусці мяне, родная, пусці мяне, родная, з церама на ганачак. Гуселькі паслухаці, песень навучыцеся. Добры дзень, суседкі. Добры дзень! Як вы прыгожа выглядаеце, суседачкі мае. Дзякуй. Як вашы справы? У нас усё добра, што ў вас чуваць? Што чуваць? Прыйшлі да вас спяваць. Ой, так давайце разам заспяваем. Пачынай. Гыля, гыля, гусі шэрыя дамоў, не пара ли вам наплаваціся, не пара ли вам наплаваціся, па мне, моладзе, наплакаціся. Наплакалась, нарыдалася, даўно з мілым не відалася, даўно з мілым не відалася, цераз рэчаньку прашчалася. Гыля, гыля, гусі, гыля, гыля, гусі, гыля, гыля, гусі. Папрашчаўшыся, да хатачкі пайшла, а насустрач ёй салдацік радавой стаў ён з дзявіцай заігрываці, за белалічка пашчыпываці. Не шчыпі мяне за белае лицо, маё лічыка разгарачывае, маё лічыка разгарачывае, моя мамачка дагадлівая. Гыля, гыля, гусі, гыля, гыля, гусі, гыля, гыля, гусі. Моя мамачка дагадливая, прыйду дамоў, дагадаецца, прыйду дамоў, дагадаецца, чаго лічка разгараецца. У даліне быстра рэчанька цячэ, а над рэчанькай бярозанька расце, а над рэчанькай бярозанька расце, пад бярозанькай салдацік мяне ждзе. Гыля, гыля, гусі, гыля, гыля, гусі, гыля, гыля, гусі. Ой, дзяўчаткі, добры дзень, добры дзень! Калі ласка, паслухайце вы жарт. Ішоў да вас на вечарынку, а тут хлопец цягне на вяроўцы цяля. А яно скача з боку ў бок, а насустрач едзе ўраднік. Як закрычаў: «Ты чаго перада мной шапку не здымаеш, хам?» А хлопчык кажа: «Падзяржыце цяля, злезьце з воза, дык я перад вамі пакланяюся». Вось як было смешна сёння, як ішоў да вас. Можа, зараз то і заспяваем з вамі? Заспяваем, конечно. Не капайце крынічэньку, не будзе бяды. Не чапайце дзяўчыненьку, не будзе бяды. Ой, жаль, жаль мне будзе, возьмуць яе людзі. Ой, жаль, жаль мне будзе, мае не будзе. Ой, жаль, жаль мне будзе, возьмуць яе людзі. Ой, жаль, жаль мне будзе, мае не будзе. А ўжо тая крынічэнька засарылася, а ўжо тая дзяўчыненька засмуцілася. Ой, жаль, жаль мне будзе, возьмуць яе людзі. Ой, жаль, жаль мне будзе, мае не будзе. Ой, жаль, жаль мне будзе, возьмуць яе людзі. Ой, жаль, жаль мне будзе, мае не будзе. А ўжо тая крынічэнька засарылася, а ўжо тая дзяўчыненька засмуцілася. Ой, жаль, жаль мне будзе, возьмуць яе людзі. Ой, жаль, жаль мне будзе, мае не будзе. Ой, жаль, жаль мне будзе, возьмуць яе людзі. Ой, жаль, жаль мне будзе, мае не будзе. Ой, цудоўна, цудоўна, жанчыны заспявалі. Ну што, пара ўжо і да хаткі нам ад'язджаць. Як гаворыцца, бывайце здаровы, жывіце багата. Будьте живеньки, здоровеньки. Счастливы бывайте! Нас Не забывайте!